Sal brum brum 8 January no rwksawi Black Day hai khe ba sal kosom Tiprasarok palaijagwi tongo. Obo tam bagwi palaijakha, thinango bwswk jora twi palaijagwi thanai, o bisingo tamo kok tong? Puilano chini joto press, media ni friends rokno ang belai khe hambai. Tai nai tongnai chini joto Tiprasa, tai o state ni je citizens rokno ang khani hamjakma tai chibai. Naidi tini 2023 8 January Madhav Bari o chwng tabuk Black Day palaiwi tongo. The reason hwnkhe 2016 no Citizenship Amendment Bill Home Minister aphuru tongnai je Rajnath Singh, bini through twi Citizenship Amendment Bill Lok Sabha o bill tisajak kha. Tai 2019 no amo chini 8 January o no haino hai Rajya Sabha o tisajakna tongmani Citizenship Amendment Bill pass wngwi abono Citizenship Amendment Act khlainani nai tongphuru no Tripura hasteni joto khajani sengkrak rok, late chini joto TSF rokni team, tai IPFT rokni few atisa rok, tai INPTs rok, borok joto thansa khlaiwi je Citizenship Amendment Bill pass wngwi Citizenship Amendment Act wngmano ontoto Tripura hai state o repeal ma khainai hinwi dabi khlainani bagwi ei Madhav Bari je tabuk chwng bachaui kok sai tongo, oro borok andolon khlaikha. Andolon khlaimani pore chwng nukha, nijini hani bwsarok hano protect khaina bagwi kubuni hayungni bororokno chini hao tubui borok supungwi Tiprasano komor rwna nai tongmano chwng selengwi joliui andolon khaiphuruno ei state ni je BJP government ni leadership bai Tiprasani khaklabo guli kogwi khaklapni yang narni guli ayang naro parimani chwng nukjakha. Tai amswk simi bai bo thakliya. O je khaklap paui guli nangwi borok hospital o thangphuru porjonto se ambulance ni tikhlai borokno ja ta khe bukha. Swngcharni joto borok, even any part of the state in India o bororok obono selengmung janokha, jolimung janokha. Tai ang nijibo aphuru as a national media o kok sawi ang abono belai khe ninda janokha je BJP government ni obo kotor kaisa failure. Tangwi failure hwnkhe jephuru BJP government 2018 o power o hayo, borok promise khaimani Tripura ni joto citizens no protect khlai tongnani bagwi, suraksa rwi tongnani bagwi, kintu hani bwsano protect khlai manliya, guli kokjak kha, aborokni twi chwng o je 8 January no tai pogwi manliya, tai Citizenship Amendment je Act wngmano dakti dakti khai repeal ma khainai hinwi no 8 January o thwiya sakno jotto time o Tiprasa kwthang tongnai, aphuru no Black Day wngwi palaijagwi tongnai hinwi no chwng tini bo palaiwi tongo. Tini bai khe 2019, 2020, 2021, tai 2022, 23, almost 4 years wngkha je Black Day no chwng mani laiwi joto Tiprasarok thansa wngwi o observation khlai tongmani. Saboni jutini bai khai borok omo swkha guli koknani sahos phaiwi omo khe guli kokna. Naidi, obo to clear kaisa statement ang ma sao norokno, je kunu police prosason abo nini defense rok hwnkha hwnkhe abo sorkarni yagono. Sorkar hwnkhe je Bharatiya Janata Party aphuru borokno sorkaro tongoba borokni chaitokmungno. Chwng saimano kaisa kunu human being no jodi koknani phano crime phano khai tong hwnkhe ontoto nini bilu nini yakung tolao se ma kogo, kintu khaklabo je kokmani obono phunugo Tiprasani bagwi BJP government naiya je Tiprasa o je hao kwthang kaham kwrwng khai tongthu, suroksa khai tongthu, protect wngwi tongthu, abo kunu dino BJP government naiya. Tai tini bo ang sanani muchungo joto Tiprasa rokno je BJP hai political party o tini bo khaiwi Black Day hai dino kha khammani, kha dumani phunukya wng tongmani. Salsa o BJP government chini sara Tripura ni Tiprasa rokno teibo deprive khainai, aphuru chwng kok thaisa bono sai manglak. Jora tongkho tabukbo Bubagrani thansani mario jotto pal khaiwi thansa kwlai haiwi je last fight o chwng choba khlaima bai Greater Tipraland tubui je chini ha chini sason swnamnani. Ang khe YTF ni General Secretary James Debbarma.